РорчӀами, хӀурматиял гӀенеккулел, гӀинтӀами нилъерго бахӀарзалги лъазарулаго абураб ГарачӀвариялъухъ. Гьанжесалъги нижехъ гьоболлъухъ вуго «Атайир» абураб махщел бугел лъималазулгун хӀалтӀи гьабулеб централъул методическияб отделалъул нухмалъулев, Россиялъул Федерациялъул лъай-кьелъул хӀурматияв хӀалтӀухъан, гӀолилазул насихӀатчи, чанго тарихияб тӀехь къватӀибе биччарав ва гьелъул хӀасилалда республикаялъул бетӀерасул грант щварав, гьелдаса хадубги «Дагъистаналъул генералитет» абураб тӀехьги бахъарав Ибрагьимов ХӀажи ХӀусейнович. ЛъикӀ щвараб, ХӀажи, нижехъе иргадулаб нухалъ магӀарул редакциялде. Гьанжесалъ кинаб бечелъигун вачӀун вугев мун нижехъе, бокьилан гьелъул бицине. Баркала, ГӀайшат. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Дие жакъа бокьун букӀана диего цӀакъ рекӀее гӀолеб, дунго гӀемерисалан тӀад хӀалтӀараб тема, Дагъистаналъул бахӀарзазул ва Дагъистаналда рахъарал генералзул хӀакъалъулъ хабар бицине. 15 сон гӀаги бан батила дица гьаб тема тӀад гьаб материал балагьулеб. ГӀезегӀан архивалда хӀалтӀана, гӀадамалгун гаргадана, цин тӀахьаз балагьана. Гьелъул хӀасилалда дида кӀвана жакъасеб къоялде «Дагъистаналъул бахӀарзал, Дагъистаналъул гӀолохъаби, значит, Россиялъул бахӀарзал» абураб тӀехь лъабабилеб нухалъги цӀи гьабун, гӀатӀид гьабун баччазе. А жакъа къоялде Дагъистаналда вуго 41 Россиялъул бахӀарчи. Гьале тӀоцебе иргалда гӀезукьун буго гьезул хӀакъалъулъ. Нилъер ахири заманалъул Россиялъ ккараб лъугьа-бахъиназулъ кӀвар цӀикӀкӀараб лъугьа-бахъинлъун букӀана Донбассалда хасаб рагъула операция тӀобитӀизе Путиница хӀукму гьаби. Гьеб цӀакъ захӀматаб хӀукму букӀана пачалихъул бетӀерасде, щай гурелъул, Украина гьесул рагӀабазалъун нилъер вацлъиялъул миллат бугелъул. Украиналда гьале ахирал 8 сонал жаниб бетӀерлъиде рачӀана фашистазул, неофашистазул, гӀадамаздехун цинги рокьукълъиги тушманлъиги бугел гӀадамал. Гьезда берда бихьулего чӀвалел рукӀана, лъугӀизабулел рукӀана Донбассалда ругел гӀурус миллат. Гьединал лъугьа-бахъиназ цинги гъол гӀадамазда кьолеб гӀакъубаги бихьун, захӀмалъиги бихьун, гьезул гьаралда рекъон Путиница нилъер Россиялъул пачалихъалъ хӀукму гьабуна гьеб бакӀалда Донбассалъул халкъ рахъги ккун, гьеб эркен гьаризе гьелдаса, фашистаздасаги, неонацистаздасаги. Цере-цере 89 соналъго гӀадинан, КӀудияб ВатӀан рагъул соназго гӀадинан, гьединан ВатӀан тӀаде къо ккараб мехалъ, нилъер гӀолохъаби кьун гӀарзагун ана ВатӀан цӀунизе. Гьеб ВатӀан цӀуни гьеб букӀана нилъер кидаго халкъалъе цо хасаб ишлъунха. Щай гурелъул, тӀаде мисалалъе дов къватӀисел пачалихъазул монгол-татар рачӀараб мехалъ, рекъа Тимур аскал рачӀаниги, Надир-шагь вачӀараб мехалъги, тушман вачӀун рагӀидал, киналго гӀолохъаби магӀарулал рахъун унаан ВатӀан цӀунизе цадахъ. Гьебго къайдалъ жакъасеб къоялде Дагъистаналдасаги гӀемерал гӀолохъабаз цӀунун буго нилъер ВатӀан. Нилъер гӀемер гӀолохъабаз бихьизабуна бахӀарчилъи гьунарги. Гьезда гьоркьоса ункъо чиясе жакъа къоялде кьуна Россиялъул бахӀарчи абураб цӀар. ТӀоцебе иргалда гьеб рагъулъ бахӀарчиясул цӀаралъе мустахӀикълъана лаказул миллаталъул вас НурмухӀаммад ХӀажимухӀаммадовасе. Гьес фашистазул къокъа жуго сверун ккун мехалъ, жиндирго солдаталги нахъегӀан къазарун, гьел тушбабазул къокъа кьвагӀизабун жуго хола. Гьеб мехалъ Путиница гьев васасул бахӀарчилъиялъе кӀудияб къимат кьуна. Гьес абуна, гьесул цинги бахӀарчилъи бихьидал, жиндие бокьун бугил айзе, живги лакица вугин, дагъистанияв вугин, чачанав вугин абун. Жив дила чӀухӀулел гьадинаб бахӀарчияб халкъалъул, гӀемер батӀа-батӀа миллатазул улкаялъул цо бутӀалъун вукӀин абун, гьедин къимат кьуна Путиница гьев васасул бахӀарчилъи. Гьедин гьес ана, гьеб кинаб батаниги дила, жинца дила гъоб пикру нахъе къазуларила, жинца гъоб Украиналъул халкъ нилъер цо вацлъиялъул миллат букӀинги кӀочене бегьуларо нилъеда ан Путиница. Гьел рагӀаби гьес араб мехалъ дида ракӀалде щвана 1999 соналъ Дагъистаналде Чачанасан дол халкъазул гьоркьоса къачагъал болъихъ рачӀараб мехалъ, гьеб мехалъ Путин вачӀун вукӀана болъихъе, Россиялъул армиялъулги, цинги магӀарулазулги рахъги ккун, лъол кӀалъазе цеве вахъараб мехалъ гьес абуна, жинда дила жакъа гьазул бахӀарчилъи гьунар бихьараб мехалъ дила Дагъистаналдехунги, Дагъистаналъул халкъалдехун рокьи цӀикӀкӀанин абуна Путиница. Гьеле цӀикӀкӀараб къимат кьуна Путиница нилъер гӀолохъабазе, 89 соналъги кьуна, гьале гьанже Донбассалдаги кьуна, Донбассалда рагъулъ бихьизабураб бахӀарчилъи. Гьел рагъазулъ бахӀарчилъи щун ункъо чиясе Гьев дица абун тӀоцехъе бахӀарчи щварав чи гьалар НурмухӀаммад ГажимухӀамедов вуго. КӀиабилеб бахӀарчиясул цӀар кьуна Табасаранов Эседула Абачевасе. Гьев вукӀана Луганский республикалъул милициялъул корпусалъул командующийлъун, гьев Луганский республика эркен гьабуралъухъ гьесие кьун буго, Луганский республикалъул бахӀарчи абураб цӀарги кьунцин, хадуб буцин гьесие кьуна Россиялъул бахӀарчи абураб цӀарги. Гьединго кӀудияб бахӀарчилъи бихьизун вагъана танкабазул батальоналъул штабалъул начальник Энвер Альбертович Небиев. Гьесул танкалъ, гьесул къокъаялъ щущахъ рехизун буго Украиналъул фашистазул кӀудияб церехъ бачӀин вукӀараб отряд, гьединго асирлъуде росун руго 60 гӀанасев чи гьезул. Гьесие кьун буго Россиялъул бахӀарчи абураб цӀар. Цоги Россиялъул бахӀарчи абураб цӀар щун буго Курбанов Руслан, гьевги вуго Табасаранов. ГьалхӀасил гьев Русланил ротаялъул, гьев командир роты вукӀана гьев чи, танковый роталъул командир. Гьесул ротаялъул, танказул ротаялъ щущахъ гьавизун чӀунтизабун буго тушманасул 15 танкаги, 25 гӀаниси цогидал рагъула техника. Гьедина бахӀарчилъи гӀемерал гӀолохъабазда бихьизабуна Донбассалда жакъа гӀоли. Абизе бегьула, нилъер магӀарул районазул гӀемерал районазаса щибаб росулъаса руго гьеб гӀолохъаби. Нилъ гьезда чӀухӀизе бегьула, щайгурелъул гьезул хӀакъалъулъа гьел бахӀарчиго рагъулел руго, гьезда ВатӀан бахӀарчиго цӀунун буго нилъер умумузул гӀадинан ан пикру буго. Дица гьеб жакъасеб гьел лъугьа-бахъинзе хурхун гӀемераб батӀи-батӀи хабар ккола, къваригӀунанила рагъ, къваригӀунаран ан. Гьеб дица гьелде хурхун айилан, къо бахъанагӀан нилъер гӀорхъотӀи цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун НАТОлъул армиги рехулеб мехалъ, къо бахъанагӀан цебе нилъер Совет Союзалъул пачалихъалда бутӀалъун букӀараб Прибалтикалдеги, Молдавиялдеги, Румыниялдеги Америкалъул аскаралги лъолеб мехалъ, нилъер хӀукуматалъул бетӀерлъун бихьулеб букӀана гьел чагӀица жакъа байхьунги, метер байхьунги кисан аги нилъер хӀукуматалда тӀад гьужум гьайизе гьел хӀадурлъун бихьулеб букӀана. Гьелцинги нилъер пачалихъалъул бетӀерлъун хӀукму гьуна, гьел рагъ-малъал байхьилалдего цере ккайзаюн нилъер аскар рехана Украиналде. Жакъа нилъеца гьеб аскарги рехун, гьей Украинаялдаса гьел фашисталги неоцазда данде рагъ гьабун вичӀани, метерисеб къоялъ гъуза ракӀалда букӀана, гьа Украиналъул фашисталги неонацисталги гьагъалги цере къотӀун нилъер тӀад цадахъ гьужум гьайизе. Гьединлъидал дица айилан доб КӀудияб ВатӀанияб рагъул заманалъ нилъер умумуца ВатӀанги цӀунун жакъа нилъее эркенлъи кьураб гӀадинан, нилъецаги нилъер букӀинесеб гӀелалъе, нилъер хӀукуматги цӀунизе ккола, бугелъиги цӀунизе ккола, ВатӀан цӀуни гьеб буго жив чиясул тӀадаб иш. Щайгурелъул гъоб хӀадисцин буго, ВатӀанги бокьиги, ВатӀан цӀуни гьеб чиясул тӀад налъи бугин. Гьединабго нилъер Конституциялъ ахӀулеб нилъ ВатӀан цӀуниги тӀадаб ишлъун букӀинцинги, гъо жив чиясул налъилъун букӀин ВатӀан цӀуниги. Имам Шамилил рагӀалъун абунани, гьес абулеб буго, бищун щулияб хъала бугила гьеб ВатӀаналдехун бугеб рокьин абун. Гьединлъидал нилъеца нилъер ВатӀан цӀунизе ккола. Гьел жакъа гьел чагӀи гьел Украиналда цере къотӀун, Украиналъул фашисталги неонацисталги, Америкалъги, Англиялъги, Франциялъги гьел чагӀизе къваригӀун буго нилъер хӀукуматги биххизайизе, нилъер бечелъиялда тӀад квер лъезеги, жидерго кверщаликь гъоркьа рукӀинаризе. Гьединлъидал щибаб чияс тӀаде буго жакъа нилъ хӀукуматалъул ишалда гьаб ВатӀан цӀуналда гьоркьо гӀахьаллъайизе, гьебалда бергьенлъи босулъи, жинда бажарараб жолъи квербакъ гьайизе тӀадаб иш буго, тӀад налъи буго щибаб чиясда. Нилъеца айзе ккола, нилъер КӀудияб ВатӀанияб рагъда ВатӀан цӀунун руго 56 чиясе щвана Совет Союзалъул бахӀарчиян абураб цӀар. Гьале жакъа, гьале бащдалъ гӀали жани, ункъо чи, ункъо дагъистанияс щун буго Россиялъул бахӀарчиян абураб цӀар. Нилъер гьедина бахӀарчиял гӀадамал кида рукӀана. Гьединлъидал нилъер тӀад буго, нилъер умумуцго гӀадинан, тӀаде къо ккараб мехалъ ВатӀан цӀунизе. БахӀарзазул бицунеб буго, бегьулацинги, дица гӀемерал санацго гӀадинан бакӀарулел рукӀана, рагъул ишалда жидер гӀумру бихьинарулцинги, гӀумруялъго армиялъул, ВатӀан цӀуниялъул ишалда кьор рукӀаралцинги, генералсул чин жидее щварал Дагъистаналъул хӀакъ хъвазеха. ТӀехь-хъваялъе дие квербакъи щвана лъайкьеялъул министерство тӀойтӀа грант бергьиналъ. Гьеб микьго соналъ гӀетӀал кьун батила дица гьеб гранталде материал. Рецц Аллагьасе, дун цӀакъ вохун исана гъоб грант берай жоса, гьелъ рес щвана дие гъоб тӀехь къватӀибе биччазе. Гьале жакъа къоялде гьеб тӀехь къватӀибе бачӀана, гьелда сверун цинги гӀезегӀан хӀалтӀи гьабун дица, конференция тӀойтӀана, цинги гӀезегӀан гӀадамазда дандчӀвана, цинги гьел хӀал бицана. Жакъа къоялде гьеб тӀехьалда дида кӀвана босизе Дагъистаналъул 162 чи вугев тӀехьалда, генералас цӀар щварав чиха. ТӀоцехъ иргалда магӀарулазул генералзул бицен гьавулего, нилъер лъазе ккола, имам Шамил вукӀана 25 соналъ Яркентлъулъ гӀурав лагъили, дуниялалъул бищун кӀудияб Россиялъул пачаясул армиялда данде вагъунев чи, Османский империялъул бетӀерлъи гьесие кьун букӀана 1851 соналъ генералиссимус абураб бищун тӀадегӀанаб цӀар. Гьединго аскӀов гьесул вас ГъазимухӀамадиеги щвана Османский империялъул маршаласул цӀар. Гьесул цоги вас вукӀана, 1862 соналъ Калугалда махӀ гьавурав вас вукӀана гьесул, МухӀаммад Камил, гьев гӀумруялъго Турциялда вукӀана, гьесие щвана турказул хӀукуматалъул генераласул цӀар. Гьединго аскӀола Унсоколо районалдаса, дирго районалъул тарихалъул интерес букӀиндал, цоги генерал вуго ГӀашилтӀаса Абубакар Малачханов. Гьев чи вукӀана битӀа квеша захӀматаб заманалъ, граждан рагъул заманалъ, Бакъбаккул ва Китаялъул Маньчжуриялъул гьаб мухъалда вукӀана гьев чи Семеновсул армиялда кьо, пачаясул армиялда кьо вукӀана гьев чи. Гьесги жиндир заманалъ ракӀбацӀцӀад хъулухъалъе, бахӀарчилъи гьесиеги генераласул чин щвана ва гьел рагъазулъа гьев хола, гьев вукъараб бакӀги жоги лъалев чи гьечӀоха. Гьедин гӀемер рагъуеги цинги сундего гьунар ругел гӀемер гӀадамал рукӀана Дагъистаналдаса. Азе ккола цӀакъ цӀикӀкӀара рагъул генералзаби щиб шагьаралъ ругин абуни, мисаллъи, Кизляр шагьаралда гьарурал генералзабазул вуго 11 гӀанси чи. Дербенталъ вуго анкьго гӀанси чи, Ахтиса вуго щуго гӀаги чи, Хунзахъас вуго анлъго гӀаги чи. Генералзабаз бицунго бищунца айзейила цӀакъго гӀемер заманалъ, советияб заманалъги гъоб гъосул цӀар рехсолароан, Максуд ГӀалиханов Аварский. Гьагъа чи вукӀана жиндир заманалъ Тифлисалъул губернаторлъун, гьадаб Туркмениялъул ракь гьеса рагъа кьала гьайчӀого, ракълида маслихӀаталда Россиялдехун буссинавун, Россиялъул кье бачӀиналъе квербакъи гьабуна чияс. Гьелъие гьесие гъоб кьунил гъоб генераласул чингицин ала. Гьев вукӀун вуго жиндир заманалъ кутакалда гӀакълу-лъайги бугецин, кутакалда дипломатия цӀикӀкӀун. Гьадин маслихӀаталда, берцинлъиялда бачун рагъа кьал гьайчӀого гъоб гӀадамал гъоб цӀия ракьал Россиялъул кье рачӀиналъе квербакъи гьабурав чи гьай. Гьеб Туркменалъул ракь гьесул баракаталъун, бажаралъун цолъизабун буго Россиялъул пачалихъ. Гьединго гьес чанго гьеб жо щварал ракьаз, гьес гьел ракьазул миллатазул, цинги тарихалъул, цинги гъозул гӀамал-хасияталъе хьвадачӀалъул къватӀире рачар чанго тӀахьал руго гьесул. Гьес гьединго хъван буго Дагъистаналъул цинги тарихалъулги, Дагъистаналъул мугӀрузин ар тӀехь гьесул цӀакъ интересный. Гьесул эмен вукӀана гьединго Хунзахъаса гъов Гусейнов ГӀалихан. Жиндир заманалъ вукӀана цинги имам Шамилил наиблъун вукӀана. Хадув гьезул кьо мацӀги гьавун, гьев гӀурус пачалихъалъул гъол аскаразе гьоркьойги ун, гьезул рахъалде вукӀана. Гьесиеги жиндиего щвараб гъоб генераласул чинги, цинги рагъулал шапакъаталги гьесиеги рагъаз щун буго гьесие. Гьеледин рукӀана нилъер бажари-гьунар ругел гӀемер генерал. Хасго дун гьалаб Донбассалда ккараб лъугьа-бахъизе дун вохана, ва гьагъаб бакӀалда нилъер Россиялъул армиялъул нухмалъулев вукӀана кӀиго дагъистанас генерал. Гьев вукӀана цо генерал-лейтенант Табасаранов, значит, Мурадов Рустам, гьев вукӀана Восток абули армиялъул группировкалъул командирщиклъун, гьединго гъов нилъеца бицанахъе гъов Луганский республикалъул милициялъул корпусалъул начальник, командирщиклъун вукӀана Эседулла Абачевги. Жакъасеб къоялда гъоб гъосул махщелги, цинги гъосул буги лъайги, гӀакълуги бихьун, гъосул гьунарги бихьун, гьев чи, гьев Мурадов Рустам тӀамун вуго командующий Восточным округом, Россиялъул Бакудехун бугеб округалъул командующийлъун тӀамун гьев чи. Гьев чи гьедин вагъана чачанзул рагъазулъа, гьунди щвана гьесие кӀиго нухалъаги БахӀарчилъи орден. Гьев вагъана Сириялда, гьунди щвана гьелъ Россиялъул БахӀарчи ар цӀарги щун буго гьесиеха. Гьел генералзабазда кьо вуго 15-аги геройги. ВатӀаналъул БахӀарчи ар цӀар щварал гӀадамал гьезда. ТӀоцебе хиргалда нилъеца аскӀов гъов имам Шамилги, гъов генералиссимус цӀар щвей гурони, гъов ккола нилъер миллаталъул бахӀарчи хӀисабалда. Щиб букӀана рагъазулъа дуе нахъе гӀанкъан вахчун хьвадун ругин чи, гьечӀо кидаго рагъул кьеразулъа бищун цеве вукӀунан. Гьесул къаркъалда букӀун 19-аги ругъун букӀун гьесул къаркъалда. Гьеледина рагъуйги, цинги гьедина нухмалъизеги, вагъизеги, сундего гьунарги махщелги чи вукӀана гьев нилъер миллаталъул бахӀарчи имам Шамил. Гьедин рукӀана нилъер гӀадамал кидаго бахӀарчилалъун. КӀудияб ВатӀаналъул рагъул заманалъ рукӀарал нилъер ВатӀан цӀунилго хварал, цинги бахӀарчи бигер гӀадамазулъ нилъер районасеб ругьан гӀезан, Унсоколо районасеб ругьана, магӀарузулъ ругьан гӀемер батӀиде гӀадамалха. ГӀемерал аскаразул бетӀерлъи гьавулел командираца цӀикӀкӀара гъол Дагъистаналъул миллаталъ кидаго кьолев ар къимат гъол кутакалда бахӀарчиял нахъе къаларе, цинги гьаладина гӀадамал ругел гъодинавха. Жакъа къодиги Путиница гьеледина лъикӀаб къимат кьуна нилъер Донбассалда рагъулел нилъер гӀолохъабазха. Цинги гъол ругила, цинги рагъуе гьунарги махщелги бугел, цинги хӀинкъи-къай гьечӀого рагъулел гьадинаб бахӀарчи миллат букӀин, гьединаб къимат кьун Путинсги жакъа нилъер бахӀарзазе. Дагъистаналъул генералитет абура гъоб тӀехьалда жаниб дица гъва гьединго хӀаракат бахъанаха, цинги гьагъаб тӀехьалдасан пайдаги босун учительзабаца лъималазе нилъер умумузул бахӀарчи тарих бицине, гъозие кумек хӀисабалда букӀине, тӀоцебе гьагъ пикру букӀана дир. Гъоб гӀадамазда лъазеха, бахчун течӀого, вагь, кинав чияс цӀалулеб тӀехь бихьараб мехалъ, вагь, гьагущин генерал вукӀарищха нилъер дин абуха. Ва хӀакъикъаталдаги, хъвалеб мехалъ гуронани, дидаго цин гъогущин мухӀканлъи лъалароан. Мисалалъе, магӀарулазул гьел 182 Дагъистаналъул миллатазул 46 магӀарул руго. Гьединго гӀемерал генералзаби руго лезгиназул, 38 генерал лезгиназулха. ЛъарагӀазул руго 27-ги, гӀурус миллаталъул руго 18-ги, даргиназул руго щуго чи, лакицазул руго 12 чи. Цинги гьеледина жижи миллаталъул руго гьеле генераласул чинги щвара, цинги гьеледина даражалда рахара бахӀарчи умуму. Дие айз бокьана, гьадин жо кигихъун рукӀаниги нилъер гӀадамал, цӀакъ гӀемер гӀадамал нилъер доб Кавказалъул рагъдаса хадуб Турциялъ ккан, Сириялъ ккан, Иорданиялъ ккан, гьеле хӀукуматазда нилъер Дагъистаналъул миллатазул гӀадамал рукӀана чӀахӀи-чӀахӀи рагъула хъулухъазда. Мисаллъун, гъо МухӀаммад Фазил Паша, гьев чи вукӀана ЧӀохъа Гъази-МухӀаммад, имам Шамил вас Гъази-МухӀаммадил хъизаналъул вац ккола чи. Гьев чи вукӀана Османский империялъул маршал, гьев вукӀана Иракалъул губернаторлъун жин заманалъ. Гьесул вас вукӀана, АцӀинакьасан хадув Османский империя биххун хадув, гъоб Иракги, Сирияги, Иорданги батӀи-тӀи жагъул жер чӀар хӀукумат лъугьиндал, гьев вас вукӀана МухӀаммад Фазил Дагъистанли, гьев чи вукӀана Иракалъул армиялъул начальник генерального штаба, цӀикӀкӀараб хъулухъалда вукӀана чи. Гьединго Дагъистаналъул миллаталъул цо-цо гӀадамал рукӀана цинги начальник генерального штаба, командующий погранвойсками. Гьединго дида ватана жакъасеб къоялде Турциялъ вукӀин, ГьаракӀуниса Расим Савашин абурав чи, гьевги генераласул чин щварав чиха, полициялъул генерал вуго. Гьеледина гӀадамал рукӀана нилъер. Гьединго Дагъистаналъул къватӀиса пачалихъазда бахӀарчиясул цӀар щварав гӀадамазул сияхӀ бахун анкьго чиясдаги. Мисалалъе, гьев рагъул заманалда дол фашистазда рагъулего бахӀарчиясул цӀар щвана Камалов ХӀасани, гьев вуго лакав, Кушаев ХӀусен, гьевги вуго тумав, Хунзахъа Батиров МухӀаммад ккола Югославиялъул бахӀарчи, гьединго гъо тумазул миллаталъул чи ккола ФФЛ-лъул бахӀарчи генерал Насибов. Гьединго нилъер руго кӀигоги бахӀарчи Азербайжан пачалихъалъул цӀар щварав Муртузалиев Сергейги Искендеров Фамилги. Гьале анкьго чи нилъер къватӀиса пачалихъазул бахӀарчи цӀар щварал гӀадамалха. АлхӀасил, тӀехьалда дица гьединго щив росулъа гъо кколев, чан чи вугев, мисалалъун, щибаб районалдаса чан чи вугев генерал, гьезул къокъаб биография, гьезул хӀакъалъулъ бегьулеб жо хъван гьаб цере. Гьединго дие бокьана, дица гьаб цӀакъ гӀемер гьаб бахӀарзазулги генералзулги материалги босун, дие цӀакъ бокьун лъималазул бицине. Школ лъимал дандчӀвала, гьединго студентал дандчӀвала нижха, гьез чӀварал мехалъ дица цӀехол гъоза нилъер миллаталъул бахӀарчи тарихалсан кин вукӀани, магӀарул лъалеб жедин ан цӀехолев, цо чи релълъун тӀаха. Дица гьалабал тӀанчитӀ бахъун, цее лъугьун кидаго ГанчӀил васасул хӀакъалъулъ маргьабха. Маргьабазги гӀадан куцалев вукӀана бахӀарчиявлъун, ритӀухъавлъун, ватӀан хириявлъун, цогиязе лъикӀлъиги кумекги гьабизе бокьулевлъун лъугьине. Гьелъие гьитӀинаб мисаллъун букӀина «ГанчӀил вас» абураб, цебе школалъул хрестоматиялда букӀараб асаралдаса чанго мухъ ракӀалде щвезабуни. ГанчӀиде сверарав васас гьаранилан гурищ гьениб абулеб бугеб: «МугӀрул накӀкӀуд росаги, кӀкӀалабахъ бецӀлъи чӀаги, нух къосун тушманасул аскарал мекъи ккезе. КӀкӀалал рагӀалда дунги гамачӀалде свераги, тушман тӀурулеб мехалъ тӀаде бегун нух къазе», – абун. Гьесул мурад букӀанилан, сундалъуниги, живго ватӀаналъеги халкъалъеги пайдаявлъун вукӀине ян гурищ гьениб бицунеб бугеб. Гьесул гьари тӀубанин, гьев гамачӀалде сверанин ва тушбабазе квалквалалъе ватанин абураб магӀна кьолеб буго гьеб таватурияб асаралъ. Абухъ маргьу. Рекъа Тимур Дагъистан вачӀараб мехалъ, гъо, гьалхӀасил гъо васаса лъим бугеб бихьизичӀеб мехалъ, гъо чи чӀвазе гъосе якъу кьезин лъамалъ гъо ГанчӀиде сверанин, гьаладин къвакӀараб, гъо хвелин лъаниги, гъо тушманас гъоз бихьизичӀинан. Гьединго дие рокьул гӀемер бицине гьал, ГӀумачӀин гӀелалъеха тумазул миллаталъул бахӀарчи яс ПартӀу ПатӀимал. Щай гъолъ гьагъа жинир вацги рагъулъ чӀвараб мехалъ, абур васги рагъулъ хвараб мехалъ, ретӀун гъо вацасул ретӀелгун гьей гӀадан гъо тушманасда ягъин. Гьейги хуние хвей рагъазулъ, ну гъолъул цӀар хутӀана гьагъалъул бахӀарчиялъе гъо гӀолохъаби цӀакъго бахӀарчиго рагъаз тунел дагьаги гьез тушманасул аскар щущахъ биххизабунила. Гьедин бицен гьабун нилъерха. Гьелединан нилъер жижи росдал, жижи районалъул гьедин гӀемераб мисал, гӀемер дида сагӀат ракӀалде щвана, мисаллъун, дов хъазахъазул чи отряд Унсоколо чӀин малъа МахӀач Сахадасул заманда, гражданагъул заман жан, дов малъа, дова мугьитӀасан гъоркье къоноги бан, гъол хъазахъасул отряд нахъ буссинабулила, ГъазимахӀалил гӀишишдул тӀиавулев гӀарили, Унсоколоса цо чӀужугӀаданлъа гъол росулъа руччабиги лъимал ракӀарун, гьалдасан ганчӀал речӀун, лъос тӀаде гьарчал тӀамун, къоно тӀаде бан, гъол отряд нахъ буссинин абун. Цинги гьеледина бахӀарчи гӀадамал рукӀана нилъер кидавха. Нилъер лъаскавла жакъа нилъеца ватӀан цӀуничӀони, цинги нилъеца нилъер ракь цӀуничӀони, метерис къоялъа гьал чагӀи гьанир рачӀуна. Ит кколха, ине кканани рагъде ватӀан цӀунизе ине ккола, 40 сонарги ине ккола, 50 сонарги, 60 сонарги ине ккола ватӀан цӀунизеха. Душманги вачӀун, нилъер ракь тӀагъус кквелъезегӀан, нилъер лъикӀ буго ватӀан цӀунизе хвезе хъварав чи рокъовги холин, вегаралги холин ахъуго, цинги къотлъугьарав чиги холаро, кин батаниги, ватӀан цӀуни тӀадаб иш жий чиясха. Гьелеб кинабго цо мисаллъун букӀин бокьун букӀана битӀахъицани гьаб тӀехьалда жаниб бачине, гьанчи кина къайдалъул тӀехьлъун бугила гьанчи цӀалулел чагӀиз кьес ккела къимат. Къого анани, лъикӀа ниятал хъван цо тӀехь, бетӀерлъун ругел пачалихъалъ нухмалъул бажо дир хӀисал щайгурелъул, гьалаб къвал цукӀана магӀар мацӀалде кьолеб кӀваралъ, батӀа-батӀа миллатазул миллияб мацӀазехун бугеб кӀваралъ бицун данделъи букӀана цинги. Кинав чияс абулеб букӀана, мацӀалдехун ругел дарсазул сагӀатал дагь гьавулев вуго. Гьале цицун гьагъа, мисаллъи, цо интересный жо бицун рихьун, гьал матӀахӀат цӀана, жо гьитӀин малъила кӀудиинсуца гудекӀани, жижи къвалъ цо-цо мар бицун ван, жакъа пикри гьавулев жинца. Вахь, догу щи мар гьаги, кисан дадуса лъалин ван. Гьеб мехалъ дица пикри гьавура, вахь, цо интересалъе гьал ганчӀиласул, гьал мар гьулъалда гьал лъималазда чӀахӀизин ав, дица гъобе самал цо чи гьиму вачӀуна, гъущай дицун жудедицин ав. Щайгурелъул гьал мар гьугуниги гьагъав дарс лъикӀа, дарс чӀужу. Унха, мисал иш гьал лъикӀа. КвергӀанас васасда гӀумру кьун буго ватӀан цӀунулев. Гьагъал мисал гурищ гьаб жо? Бицине нилъер гӀадина гӀемера мисал буго республика кинигатла. Ради цабал хъван буго, нилъер руго, гьелеха Россиялъ бахӀарчинал щвар 41 чи. Гьединго нилъер руго 47 Совет Союзалъ бахӀарчинал цӀар щвар чи Дагъистаналъ. Гьедин нилъер руго 27 Олимпийский игразул призер руго, 24 беренлъиялъул, значит, олимпийский чемпион нилъер. Гьале мисал руха, гьале бахӀарчилъул, гьунаралъул, цинги гьаладна кӀвар букӀин моментал гӀемер рун нилъер, кинав жоха дир хӀисал, гъолъи гьагъал, мисаллъун, гъол Дагъистаналъул тарихалъул бицине дун гьани гьагъалъа росулъун махалъа, 15 сон цеги букӀуна, цо сагӀат гьаги анкьи букӀуна, гьагъагицин лъугӀизабун буго. Гъудинан цо дарс лъугӀун хадур гьаги. Гъол лъимазе бицун гьечӀунин, конечно, гъузал бичӀчӀиларо, цин гъузал кӀочен тела. МахӀачда хадасул дие бищун бокьулеб жого, а МахӀачица бищун гьад дир ккола гӀадамазе, бищун захӀмат заман матул жакъ гъолдан кункада граждан рагъул заман щайгурелъул, анлъго батӀи къокъа вукӀан дова, цоцалъ рагъили, гьадиниса ин ккола, додиниса ин ккола, гӀадамазул уже бетӀер сверуан лъида хадудайин щудайина. Гьада МахӀачид бичӀчӀулеван дир пикрулда, гьада Россиялъул пачалихъалда гьоркьор рукӀин, нилъее лъикӀлъи букӀунарлъи Турциялдаги, Сириялдаги, Персиялдаги, Англиялдаги, Америка гьоркьор рукӀиндасаги нилъее гьада Россиялъул пачалихъалда гьоркьор рукӀин лъикӀ букӀунлъиги. МагӀишат гьезиги, гӀумру гьезиги, кӀудияб бечед хӀукумат букӀин бичӀчӀулеван досда ахирлъин доса, жинда дила тӀокӀ батӀи нух бихьулел чӀилали Россиял цахъ рукӀин гурин ан досха, гьада жин заман жанха. Гьедина бичӀчӀив чи вукӀана МахӀачда хадур жин заманалда. Дие бокьа гьединго гӀемер бицин гьада цере-цере гьанлъер умумул рагъил рукӀар жолъул. Гьале сахӀабаалда беречӀан дирха ХӀажи Давудин ан вукӀан лезгизул цевехъан. Гьев вукӀана 18-алеб гӀасралъул байбихьуд вукӀар чиха. Гьев чиясул, гьев кутакалда, цинги гӀелму-каламги лъали, варидго, бусурана гӀелму-каламги лъали, цинги гьадина гӀакълуги буги, бахӀарчилъи гьунарги чи вукӀун веса гъол Персиялъул хӀукуматалда цӀакъ гӀакъуба цӀикӀкӀин, тӀад лъурал налогалги, цинги гъол зулмуги цӀикӀкӀар малъа, гъол гӀадамазул гъоза дандарахъан малъа, гьесие дандарахъинлъи нухмалъигевун, гьев чи хӀакъикъаталдаги 20 соналъ гьев чи вагъана цо рахъалъа Турциялдани, цо рахъалъа вагъулев вукӀана Персиялдани, гьев гьединго Россиялдани вагъулев вукӀана. Кавказал гьел лъабаб хӀукумат вугӀан, Кавказал тӀад квер лъецӀ гъорал чӀахӀи. Гьев чи гьел лъабаб хӀукуматалда данде вагъулев вукӀана чи гьедина бахӀарчи жиндиго гьадин дун чӀвал яги хвела, цин гьадин жиндиго гӀаза-гӀакъулъул пикру гьечӀого, гьев Дагъистаналъул эркенлъулъ вагъулев вукӀана чи гьедин чи вугӀан ХӀажи Давудха. Цин гъулдас хадув дие бокьун бицин цӀакъ гӀемер батил гьавадунго Унсоколо районасул, гьелда гъол цӀакъ бокьун гъулинан, районалъул чиясул тӀоцехъе гал бицине, кутакал цӀар рагӀарал рагъул цевехун рукӀана ГӀашилтӀаса Гъазин абун. Дагьабго къайдалъ гъол Дагъистан тӀаде туркалаги, довасан персалаги раккараб мехалъ, гъол Дагъистаналъул ханлъиялъ ругел церехъаца дов ГӀашилтӀаса Гъази ахӀин абун, дусте ругел ккезулев вукӀун вуго. Гьедина кутакал рагъулги жоги пагьму-гьунар чи вукӀана гьев ГӀашилтӀаса Гъазиха. Хадус 16 гӀасруялда нилъеда лъала уже гъов имам Шамилил заман. Имам Шамилил рагъазулъги 25 лъеберил соналъги рагъулъа нилъер Дагъистаналъул гӀадамаз кутакалда бахӀарчилъи бихьизабуна. Гьев щибав имамасе, щибав наибасе кьезе бегьулаан гьеб, хӀакъикъаталда, гьев генераласул чингиха. ХӀакъикъаталда, гьав МухӀаммад Амине кьун буго турказул хӀукуматалъ гьебго къайдалъа генераласул цӀарха. Официально гъов генерал вугин аб цӀар щвар чи, конечно, гьечӀо, гъов наибин, мудирин ан ай гуронани, гъодина чи, гьедина рагъул чин Шамил заманалъ бугинчӀо. Гьедин буго бахӀарчи терих нилъер. Цоги дие бокьан айзха, гъов жакъ гъодин лъедхун, гьагъадина цо тушманлъи гьавулев вуго, Украиналъ кумек гьулъун, гьагъа нилъедхун буго тушманлъи загьирлъулев вуго Америкалъулги, Западалъулги, нилъедхун буги тушманлъи загьирлъулев вуго нилъеха. Жакъаккунги метерккунги гъо рахъ ккечӀо ресун ричӀин абулев вуго гъо бичӀчӀул чагӀица. Щайгурелъул Европалдаги, Америкалдаги гъол цин магӀаданалги бечелъиги гъо лъугӀулев вугин абун. Украинада рачӀун гьагъа Америкалъ чагӀица тӀоцехъеги гьал гьагъа руго ракьа цӀа квелъун буго, гьагъа сагъа цӀоролъ гӀезун гьагъа бичизе жавгьун. Нилъер догьа Сибиралдаги, Дальний Востокалдаги, нартидаги, цин газалдаги тӀад квер лъез къваригӀун гъузи. Нилъер тӀад хӀу квер лъезха. Гьагъа жо гьагъадина бакъ тӀерхьул хӀукуматазул нилъедхун буги тушманлъи бихьулев вукӀун буго гьада Александр Невскийин абун вукӀан нилъер пачалихъалъул цинги рагъул цевехун вукӀан гьев гӀурусазул. 800 соналъ цебе абун буго гьадин рагӀиха, нилъецин кӀванагӀан гьудуллъиги щула гьес кколин бакъ баккулъ хунул пачалихъазулин абун. Ва цинги нилъеца нилъерго гӀурхъи щула гьес кколин бакъ тӀерхьунуго хӀукуматалъ кьвен абун. Гьедин пикру жакъа загьирлъулев нилъе, нилъер бичӀчӀулев гьал. Кинав чагӀица битӀун бичӀчӀизе къваригӀун буго лъугьун бахъунеб жоха. БицккӀани гъо цебего сахъар тарих лъазе ккола, дагьниги тӀахьал цӀализе ккола, цинги гъодин гӀакълу лъавул чагӀица къванаккизе ккола гурони гъо кинаха лъалеб. Грант бергьандаха дуе, баркула нижецаги редакциялъул рахъалъув. Баркула. Цинги гъо тӀехь къватӀибе бачӀинги. Гьанже хадусел дур кинал руго хӀисабалда росарал ишал? БитӀахъисани дир цебего сахъараб ичӀо 10 соналъ цеяги. Муначур Казимир чӀаго мех вукӀан, гъов 2008 соналъ, гьев цо хӀалтӀулеб бакӀалъ щведал гьес абуна, дур гьанир дила гьечӀилха нилъер ракьалда вижарав тӀоцехъе академикасул ГӀамирханов ХӀабибулла хъвай-хъвайин ун, гьеб мехалъ сахъарго данде гьавулев вукӀан цебе материал. Гьанже гьеб материал бакӀарун лъугӀун буго дир, дир пикру буго цо гьитӀинабго тӀехь къватӀибе биччазе гьесул хӀакъалъулъа. Гьев чи нилъер ракьалда вижарав, нилъер ракьалда гӀурав, цин гьадина гӀелму жан кӀудияб кӀвар бугев чи вукӀана гьев жиндир заманалъ, Дагъистан тӀоцехъ академикасул цӀар щварав чи вукӀа. Гьесул эбел йикӀана Усоколиса Ахубика, эмен вукӀана ЦӀадахӀерса подполковник. Цо рахъалъаги Усоколисги гъолъ гъов, гьелъги битӀахъисани дие гьав рагӀад щвезе вокьун вуго тӀоцехъегалда. КӀиабигалда дие цӀакъго анищ ругоана Дагъистаналъул пачалихъ гӀунцӀара сахъара, Дагъистан, Кавказский рагъе лъугӀун Дагъистаналъул область, губерния гӀунцӀара сахъара, жакъа къо щван Дагъистаналъе рунхъмалъ гьавулев вукӀарав руководитель гьалъул тӀехь къватӀибе биччазе. Гьебги хӀадурулев вуго дица. Гьединго буго дир интерес цинги гъодинан тӀехь гьайизе Дагъистанда рахъарал цинги Олимпийский игразул бергьенлъи босарал гӀолохъазул хӀалалъ тӀехь биччазе. КӀиаб-лъабго проект Аллагьас хъван батани, рагӀад щвезе ракӀалдухъа, гьез алхӀамдулиллагь. Аллагьас гьавул данде вилълъинеги, баркала. Амин. Дир ракьалда кьалда гӀадан холаро, хваразул цӀар лъола цӀи гьаруразда абун хъвана шагӀирас. Хасго бахӀарчиго хваразул цӀарал чанго гӀелалъул васазде такрар гьарун ахӀула. Гьезул ишалги лъалкӀалги кӀочонгутӀиялъе нугӀзаллъун лъугьуна. Гьалдалъун нилъерго бахӀарзалги ракӀалде щвезарулаго абураб гарачӀвари ахиралде щвана. Нижехъ гьоболлъухъ вукӀана «Атайр» абураб махщел бугел лъималазулгун хӀалтӀи гьабулеб централъул методическияб отделалъул нухмалъулев, Россиялъул Федерациялъул лъай-кьеялъул хӀурматияв хӀалтӀухъан, гӀулилазул насихӀатчи, чанго тарихияб тӀехь къватӀибе биччарав ва гьелъул хӀасилалда республикаялъул бетӀерасул грант щварав, гьелдаса хадубги «Дагъистаналъул генералитет» абураб тӀехьги къватӀибе бахъарав Ибрагьимов ХӀажи ХӀусенович. Баркала гӀенеккаралъухъ. Украиназул керчалухьада карчӀахӀиял гъутӀби. ТӀигьалил ругин. Гьадинаб росаруле свирала бовда сундулъ гӀурччинабухъе баккулеб бугин. ГӀаббагӀар аскаруло кодо тумакъагун, талихӀ бугьуги улкав цӀунулел ругин. ЦӀар арагъухъано гӀолохъабада хъараваллъиялда сверулел руго. Самолётагискун, тупулемотгун, тулпар гьалмалъиго, постазда вугин. Таманча тумакӀагин, чуял ярагъагин, чагу бахӀарзалго хӀадур чӀун вугин. Берцин гьаясалъул гьумер кинигин, паркъул гьагъурда бону гӀолохъана муцӀ, гӀишкъу бегьер гьарасди гьудулалъ гӀадин, гьудулалъ рачунини хӀайранал бакъанал, лъикӀал гьасда лъикӀал гӀемер рагӀуни. Гьагъунай зайтил кагъат бачӀун бугилан. Арагьумайлагьидал элда батулин рикӀкӀади гӀурхъудой рагъухъанасди. Ахъвара кагъат уси бердул барбакъ, бердул калъиасди каранзула кӀаде, кодо телъуначӀо кьер бахьина муцӀ, гула алхинчӀугу, хера гьачӀугу, родин гьашула квешанин гьимудили, родинай щула квешани мундия. Щиба минуталда цӀодорлъи гьавун, цӀуни дурго ватӀайини, тӀубани мурад. Гьай, дуца цӀунун вугиби гӀурхъалабазда, нагажа хӀажалъаниби лъазабе дида, лъикӀал гьасда лъикӀав гӀолилалачун, чамил гьалал гъадини хьолбохъятиди, нагалъугули цо габур къулани, къолгу чугьунгу щолиби чи вати дида, дур чуяхӀалда рекӀуну чармил хвалчелбан. Ахундириласалагун хӀалаячӀина. Ахундириласалагун хӀалаячӀина. бачӀараб почалда, хабар рагӀулин хъвалаго магӀица. ГӀадис чурараб бахчун тӀубаларо, чӀегӀераб кагъат китаязул малъилъ, гъалбацӀ чӀван вуго балъгушай гьабилин, чачаназаялда шагьидлъун рагӀула Сайидул БатӀал, шагьидлъун рагӀули Сайидул БатӀал. Руссинаро, магӀи рукъалъи давлат кьоло боловас, рагъда чӀванилан жакъа духъ гӀодизе, магӀу хутӀичӀо унаго хадуб тун, тӀагӀун букӀанин тӀадвуссун вачӀунеб, сурат букӀинчӀин вихьизелъун кьураб, лъимер букӀанин муналеб цо лъимер, лъуни щибха балъа лъабго Япония, къаданив лъедал къадар тӀаде щварав, холев гӀадатин тӀокӀав кинан хвелев, рагъда гъазияв, тӀокӀав кинан хвелев, рагъда гъазияв. Эбелги йигини, аниго йикӀини, йижарай гӀадини гӀадада хун уни. Эменги вугини эб дур хӀарбуялда, хӀалхьуларо гугьу-багьа босараб. Эгъе хъахӀаб чухъа мушай вачинчӀев, вачен рагъдаса данца меседи бараб, дарайдул гужгата хвалделъул киничӀечӀеб, тункӀилгулей полка нахъусини, пиркас вахъанини вахъинарищ давла, данде гьабизе дандия цахъайи, къачӀали бугини бачи дурги айгъи, багьа гьабизе бачи дурги айгъи, багьа гьабизе, багьа гьабизе бачи дурги айгъи, багьа гьабизе. ГьитӀинго букӀараб анищги тӀубан, улка цӀунулезул кьерда вуго дун. ГьитӀинго букӀараб анищги тӀубан, улка цӀунулезул кьерда вуго дун. Эбел-ВатӀаналъе тӀадаб гьаги бана, посталда сангарлъун сардилъуген чӀун. Эбел-ВатӀаналъе тӀадаб гьаги бана, посталда сангарлъун сардилъуген чӀун. ЧӀегӀерал накӀкӀалги гьечӀо гӀагарда, гӀурхъи тун дубехун бецӀлъи гурони. ЧӀегӀерал накӀкӀалги гьечӀо гӀагарда, гӀурхъи тун дубехун бецӀлъи гурони. Сундулго сас гьечӀо сверухълъиялде, доб цояб рахъалда щурщур гурони. Сундулго сас гьечӀо сверухълъиялда, доб цояб рахъалде щурщур гурони. Сардил гъварилъуда гӀуждаллъи гӀадин, дида дирго эмен цеве вачӀуна. Сардил гъварилъуда гӀуждаллъи гӀадин, дида дирго эмен цеве вачӀуна. Цересел соназ гьев къасидун гӀадин, посталда сангарлъун сардилъ вукӀана. Цересел соназ гьев къасидун гӀадин, посталда сангарлъун сардилъ вукӀана. Гьа, эмен ана, амма дий гӀумру кьуна, гӀагараб ВатӀанис рухӀ кьун цӀунана. Эмен ана, амма дий гӀумру кьуна, гӀагараб ВатӀанис рухӀ кьун цӀунана. Дунги гӀуна гӀедал инсул баккуна, дида божун къаси ВатӀан кьижани. Дунги гӀуна гӀедал инсул баккуна, дида божун къаси ВатӀан кьижани. Ургъелги тун йикӀа лъимадул эбел, дур гьитӀинкӀил макьу хезе теларин. Ургъелги тун йикӀа лъимадул эбел, дур гьитӀинкӀил макьу хезе теларин. АхӀтейилан аби, харилъе булбул, дур гьаракь къуркьуни къо биччаларин. АхӀтейилан аби, харилъе булбул, дур гьаракь къуркьуни къо биччаларин.